Mbuya mono baria twateemete kobarwanerera esegi igoro. Lakini tuliangushwa. Inche eri neria kabere ngoaka no, and I'll continuously fight for the poor. Omonto ogokuna omotaka, oyio nenemi yane number one. Otogwenerete korigeria abasae na abanto baito chigasi, teri koura abang'ina chibesa batorire echae. Omogotora echae, ribaga riokoenda koyia ebesa, mwaegwe esilipu. Ntaete mbatebie egento ekemo. Mbatenena State House bagateba ng'a barusirie ebipengee gete biarenge bobe, tari bo? Eri eyarenge proposed. Igoro egento giaetete ne ebill eri in its original form buna yarenge. Keri giaetete igoro nkonacha kere 2.5 percent kere egari. Keri giaetete igoro omogati igoro ore. Egento narenge gosaba abajumbe baminto Nonya no baria baegete yes abatebete otogoaka yes with amendments. Lakini amendments echi eri chibe Chumaine morigererie gose omojumbe oino noyo are ebunge. Egasi nchumaine ere teri eya igoro. Inche bieka nabekire chi amendments ibere. Osero. Steve, Nyamoko, Jerusha, mobe mombwatesi. Chumaine nario egasi ere, torusie ebipenge bionsi bibi konyanyasa abanto. Egepenge ekeria babegete giokomenta siringi saba amafuta, nkiarenge amendment, egento bae ngosoeria omorango omaega. Ekero twakebwatete Ning'inyorete omojumbe Kimani, Chairman Finance, Kimani Kuria, kagocha kagonsora ng'a gaki togekwana. Nkageteba, agacha gontebia nere tamanyete ng'aki giasoete oo. Ekiagera nkiarenge amendment, ekiarenge a new addition. Keria bakorusia 2.5 percent. Moturi, ebasi eria yao 2.5 percent okwagwenerete goakana elfu mia moja ekorusigwa oo, bakobeka egia siringi saba ogoakana elfu mia ine na tatu. Nonye ne school fees yenu itapanda ekiagera principal bwe esukuru erasima arige chibesa chiogoakana eserekari. Tutasimama imara. Abande bagateba ng'a mbandora State House ng'a ngochinde goaka yes ing'o engoko. Amang'ana yogoteba ng'a bari mogoaka no magenderero taiyo. Inche naagete no last time bogetutu motweroche. Hatutaki vitisho. Oyio ogotogosa nere nechikura agocha gocha korigia igaa borabu. Atakuja hapa 2027. Hizi kura nilipewa na wananchi kama vile kila mtu alipewa kura na wananchi. Igo ngokora keria abagetutu bantomete. Igo ngotenena amo nabanyamira. Mogontebia ntenene imara, ntasimama imara. Egasi eye neinwe mwang'ete. Mogoteba narosire, nabo mokombuta. Tari boigo? Tutasimama na nyinyi, na ninaomba wajumbe wenzangu, mosobari tokorwa Nyamira, tochorire nabanto aba abataka, we fight for them. Mokooboa mimi ntabaki, lakini narorire nabaremu more. Mbwatesi tosunyore abanto aba ebinto bi'abananchi biche ase arabwo. Poleni sana na mbaki.